Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va travailler sur un point très utile. Alors, quand on part, quand on veut aller en Allemagne, quand on voyage, on a besoin de phrases et donc il faut se préparer un petit peu à l'avance et je suis là pour vous guider. Alors, c'est parti. Donc quand on part, on voyage, on a besoin de prendre le train, on a besoin de prendre le bus et donc il faut poser des questions aux chauffeurs ou aux gens qui travaillent dans les transports par exemple. Et du coup, la première question par exemple, si vous n'êtes pas sûr de votre bus. Entschuldigung, ist das der Bus nach Potsdam? Entschuldigung, ist das der Bus nach Potsdam? Oder ist das der Zug nach Paris? Ist das der Zug nach Paris? Alors, si vous voulez acheter un ticket, Guten Tag, könnte ich ein Busticket nach Potsdam haben, bitte? Guten Tag, könnte ich ein Busticket nach Potsdam haben, bitte? Et ou un ticket aller-retour. Könnte ich bitte ein Hin- und Rückfahrt-Ticket haben? Könnte ich bitte ein Hin- und Rückfahrt-Ticket haben? Et donc aussi, il est très utile de savoir à l'avance combien de temps le voyage va durer. Entschuldigung, wie lange dauert es bis nach Potsdam? Wie lange dauert es bis nach Potsdam? Et pour savoir le dernier bus de la journée, Entschuldigung, wann fährt der letzte Bus nach Potsdam? Wann fährt der letzte Bus nach Potsdam? Donc deuxième partie, se repérer. Quand on cherche quelque chose dans une ville, on a besoin de demander à quelqu'un. Entschuldigung, könnten Sie mir den Weg nach Potsdam zeigen, bitte? Entschuldigung, könnten Sie mir den Weg nach Potsdam zeigen, bitte? Oder Entschuldigung, ich suche die Bushaltestelle. Ich suche die Bushaltestelle. Entschuldigung, ich suche die Bushaltestelle. Oder Entschuldigung, ich suche den Bahnhof. Entschuldigung, ich suche den Bahnhof. Entschuldigung, ich bin verloren. Könnten Sie mir den besten Weg nach Potsdam zeigen? Könnten Sie mir den besten Weg nach Potsdam zeigen? Oder könnten Sie mir den schnellsten Weg nach Potsdam zeigen? Könnten Sie mir den schnellsten Weg nach Potsdam zeigen? Oder könnten Sie mir den einfachsten Weg nach Potsdam zeigen? Den einfachsten Weg nach Potsdam zeigen? Oder könnten Sie mir den billigsten Weg nach Potsdam zeigen? Den billigsten Weg nach Potsdam zeigen? Autre manière de demander son chemin. Wie komme ich nach Potsdam? Wie komme ich nach Potsdam? Ça revient exactement à la même chose de dire wie komme ich nach. Wie komme ich nach. Maintenant, si vous cherchez quelque chose de précis. Entschuldigung, wo ist die nächste Bushaltestelle? Wo ist die nächste Bushaltestelle? Troisième étape, les horaires. Partir en voyage, c'est aussi gérer le stress du temps. Alors, voici quelques exemples pour vous aider. Entschuldigung, wie viel Uhr fährt der nächste Bus nach Potsdam? Wie viel Uhr fährt der nächste Bus nach Potsdam? Wie viel Uhr schließt der Restaurant? Wie viel Uhr schließt der Restaurant? Ist das Frühstück inbegriffen? Ist das Frühstück inbegriffen? Quatrième étape, commander à manger et à boire. Alors c'est toujours mieux quand on arrive dans un restaurant d'avoir une réservation. Guten Tag, wir haben für 9 Uhr einen Tisch für 2 Personen reserviert. Der Name ist Müller. Guten Tag, wir haben für 9 Uhr einen Tisch reserviert für 2 Personen. Der Name ist Müller. Ensuite, demandez combien ça coûte.
Wie viel kostet es? Wie viel kostet es? Ou si les prix ne sont pas affichés, wie viel kostet die Pizza? Wie viel kostet die Pizza? Quand la Wi-Fi ne fonctionne pas, par exemple, WLAN funktioniert nicht. Haben Sie eine Lösung? WLAN funktioniert nicht. Haben Sie eine Lösung? Ou peut-être que vous allez rencontrer des gens qui parlent vite et là vous allez leur demander, il ne faut pas avoir honte de leur demander de répéter ou de parler plus lentement. Donc voici quelques phrases qui vont vous sortir de l'embarras. Entschuldigung, könnten Sie bitte langsamer sprechen? Entschuldigung, könnten Sie bitte langsamer sprechen? Oder Entschuldigung, könnten Sie das wiederholen? Könnten Sie das wiederholen? Oder Entschuldigung, ich habe nicht verstanden, was Sie gesagt haben. Ich habe nicht verstanden, was Sie gesagt haben. Avec ça, vous êtes prêt pour partir en voyage avec un minimum de phrases pour vous sortir de situations délicates. Alors, si jamais vous avez d'autres phrases que vous aimeriez savoir pour votre prochain voyage, n'hésitez pas à me le dire dans les commentaires. Comme ça, vous en ferez profiter tout le monde. N'oubliez pas, si cette vidéo vous a plu, de me laisser un pouce. Un pouce, laissez-moi un pouce. Et je vous dis à bientôt pour la prochaine vidéo. Vielen Dank. Tschüss.